Zuhud ni bermakna kita menyerah kehidupan kita kepada Allah. Bila Allah tak terima yang kotor. Pemuda yang di padang pasir yang berdoa dalam keadaan kotor-kotor, dalam keadaan tak bersih, doanya tertolak. Jadi zuhud maknanya kita melihat dunia ni kecil dan akhiratnya besar. Kita melihat bahawa dunia ini tak lama, kita lihat akhirat tu lama. Zuhud maknanya kita tak ada mati-matian nak kumpul harta sebanyak-banyaknya. Okey, kita cari mungkin yang memadai, yang sesuai untuk rumah, yang sesuai untuk keluarga. Tak ada perlu berlebihan. Sampai tengah malam baru balik kerana mencari apa yang dikehendaki. Berusaha itu penting. Bukan menyerah bulat-bulat, buta-buta. Maka perkataan zuhud itu, kalau kita kata Saidina Umar itu, ya Allah, memiliki jiwa yang paling zuhud. Bila jiwa yang paling zuhud, dia kerja sungguh-sungguh, ibadah sungguh-sungguh. Itu dia zuhud. Zuhud maknanya tidak melindai kemewahan sebagai satu syarat. Tidak melihat istana besar sebagai satu syarat untuk jadi khalifah. Sebab itu bila ada orang Yahudi dari Mesir datang berjumpa Saidina Umar, dia terperanjat. Melihat Umar baringnya di bawah pokok kurma je. Okey. Kamu nak apa? Saya nak mencari keadilan. Ya Allah. Bila ditanya, mana istana kamu? Inilah istana kamu. Aku. Mana saudara kamu, pengawal-pengawal kamu? Ini semua ibu-ibu tunggal, anak-anak yatim. Itu pengawal-pengawal saya. Terperanjat Yahudi. Ini kekuatan yang nak diangkat. Zuhud tetap jalankan ibadah sebagai khalifah dan tetap jalankan ibadah kerana Allah. Sebab itu bila ditanya, ya Umar, kenapa kamu tak tidur? Kenapa tidur kamu sikit sangat? Okey? Pertama, kalau aku banyak tidur waktu siang, maka rakyat aku akan terbiak. Kalau aku tidur banyak malam, aku pula terbiak nak bawa balik jumpa Allah tu apa? Ibadah aku pula terbiak. Ibadah aku pula yang tercuai. Jadi orang zuhud sangat-sangat mengambil kira faktor apa dia buat, dan dia sangat-sangat mengambil berat apa ibadah yang dia harus lakukan. Dunia dia genggam, akhirat dia kejar. Ini yang kita kata zuhud. Dan tidak bermewah-mewah. Istana besar tak perlu sangat. Pakaian kehormatan, pakaian raja-raja tak ada. Kalau ikut setengah sirah, dia kata Saidina Umar juga jubahnya 2-3 je. Itu pun bertampal-tampal, pernah masuk lewat naik mimbar Jumaat kerana nak tunggu jubahnya kering. Ini contoh, ada yang kata jubahnya dihadiah oleh anaknya. Kalau kita melihat, bukan dia tak nak kaya. Okey, tapi dia hanya nak yang cukup-cukup. Okey, yang cukup-cukup. Kita pula tak cukup-cukup. Letih juga. Okey, itu kita katakan orang zuhud ini adalah orang-orang yang dipilih Allah. Kita tak payah ngaku-ngaku lah. Saya pakai selipar apa punya selekeh yang hitam yang tak pernah basuh. Apa? Biar seliparnya murah tapi bersih. Okey, ini kita kata. Biar bajunya 2-3 tapi tak adalah baunya sampai nyamuk pun pengsan. Okey? Rambut diurus dengan baik. Nabi letak sikatnya tepi tempat tidur, bangunnya terus sikat rambut. Tak jumpa orang dulu kalau belum sikat rambut, contoh. Janggut misai ni dijaga bersih-bersih. Kita nak buat janggut buat misai kerana sunnah tapi tak diurus dengan baik. Macam mana? Okey, ini contoh zuhud yang kita nak. Allah pilih orang-orang yang nak Allah pilih sebagai zuhud. Maknanya hubungan dengan Allah dekat, hubungan dengan manusia dekat, takut berdosa di dunia dan takut juga berbawa dosa di akhirat. Ini yang kita kata orang zuhud. Maka kita katakan, sebenarnya dalam situasi kekurangan, mengapa kekurangan itu mahal? Kita berkurung, ini mahal loh. Pengalaman yang tidak pernah diberikan pada orang-orang sebelum kita dan selepas kita harapnya. Orang-orang sebelum kita tak pernah jumpa namanya PKP ni. Okey. Mi dulu pernahlah jumpa sekejap 13 Mei. Itu pun 3 hari ke berapa hari kan dah. Itu pun sebab ada rusuhan-rusuhan. Kalau tak ada rusuhan, tak ada juga. Berkurung juga dalam rumah. Tak pergi sekolah lah masa tu student lagi. Contohnya. Tapi ini berbulan-bulan. Bulan Mac, April, Mei, Jun. Kau Julai baru nak gerak sikit. Contoh.
Paling sikit 4 bulan kita sudah dikurangkan pergerakan, dikurangkan aktiviti, dikurangkan melihat keluar, dikurangkan dosanya supaya tak jumpa benda-benda yang tak cantik. Tapi ada juga yang buat dosa dalam rumah. Ini pun masalah juga. Sebab itu sekali lagi tanda kita tidak redha dengan ketentuan Allah, qada dan qadar Allah, kita keluh kesah ketika dalam PKP. Siapa yang keluh kesah dalam PKP bermakna dia dalam keadaan tidak dekat dengan Tuhannya. Tidak menyerah kepada Tuhannya. Okey. Sebab itu kita kata orang yang nak dipilih Allah, dibimbing Allah sebagai zuhud, zuhud maknanya tidak terlalu tamak dengan dunia. Apa adanya sudah. Janji ada kasut, janji ada baju, janji pakai. Ini di antara, bukan senang, hampir-hampir tak ada. Hampir-hampir tak jumpa dah orang zuhud ini. Orang yang memakai seadanya. Seadanya. Tak payah berlebih-lebihan, kasutnya satu je. Tak payah banyak-banyak ataupun 2 je. Okay? Sebab itu kita katakan bumi ini adalah hadiah dari Allah untuk kita beraksi. Kita nak jadi orang yang tenggelam dalam kemewahan ataupun kita nak jadi orang yang zuhud. Kalau kita ambil surah Maryam ayat 40, sesungguhnya kami mewarisi bumi ini kepada semua orang-orang yang ada di atasnya. Allah pilih campak kamu ke bumi ini untuk kamu berlakon, beraksi, beribadah. Buatlah apa yang kamu nak buat. Aku akan tengok prosesnya, aku akan tengok niatnya, aku akan tengok hasilnya. Ini yang Allah kata. Sebab itu Allah pilih, Allah bimbing dia pada mereka yang mohon bantuan dari Allah, mohon bimbingan dari Allah, mohon petunjuk dari Allah. Sebab itu ya Allah ya Bari ya Hadid, ya Allah ya apa lagi? Ya Hadi, ya Allah ya Wahab, ya Maha memberi. Artinya kekuatan-kekuatan yang kita nak angkat, bahawanya kita kata kekurangan itu, kekurangan akan menjadikan kita lebih berhati-hati. Akan lebih, kita kata, lebih dekat hubungannya dengan Allah. Ini yang kita takut. Tetapi kadang-kadang kita kata kemiskinan ataupun kekurangan itu menyebabkan kita lekang dari Allah pula. Kita kata kekurangan, kemiskinan itu mendekatkan kita pada kekufuran. Ini pada yang tak ada ilmunya. Kalau yang ada ilmunya, tidak akan membawa kepada kekufuran. Okay? Dan masyarakatnya, masyarakat yang terbina secara islaminya. Ada zakatnya, ada bantuannya, ada sedekahnya, ada muafakatnya, ada bimbingannya. Ini kekuatan. Sebab itu persekitaran itu sangat besar peranannya. Kata kalau orang zakat, hukum zakat kena simpan. Tak boleh simpan duitnya sampai tahun depan. Sebab tahun depan ada zakat baru. Kalau boleh bagi semua balik pada orang yang memerlukan. Tapi kadang-kadang pengurusan kita, okey kita bagi banyak ni, kita simpan banyak ni. Mana boleh duit zakat orang disimpan? Contohnya, ini ikut prinsip-prinsip dan petua-petua ulama' yang dipakai oleh bahagian-bahagian pejabat zakat. Umi tak kata pejabat zakat salah, tak. Mereka sudah menjalankan tugas. Itu serahkan balik kepada Allah. Mereka ikut siapa. Caranya bagaimana. Kerana mereka akan bertanggungjawab juga dengan Allah. Bukan kita. Jangan kita pening kepala. Okay? Maka sekali lagi kita kata Allah pilih. Orang pegang jawatan, orang tak ada jawatan, orang hilang jawatan, orang dapat kerja, orang hilang kerja. Betul? Sekarang serba susah sebab ramai yang hilang kerja. Syarikat tutup. Dia berhentikan, gaji tak ada dan sebagainya. Macam mana hubungan kita dengan Allah ketika ini? Kalau kita katakan kesulitan, kesusahan itu mampu mendekatkan kita pada Allah, orang yang macam mana? Okay, orang yang macam mana? Kata kisah seorang penulis, kalau dia pernah menulis sebuah syair, dia kata apa? Jika aku masih punya roti dan air. Ini penulis tulis. Okay? Aku punya air, aku punya roti, punya air dan punya tempat berlindung. Tempat berlindung maknanya rumah ke pondok ke bangsal ke tak kisah, tapi tempat berlindung. 3 perkara ini. Okay? Pertama ada roti, kedua ada air, ketiga ada tempat berlindung. Bermakna aku masih punya nikmat yang sangat besar. Aku masih punya nikmat Allah yang sangat besar pada aku.
Ada roti, ada air, ada tempat berlindung. Okey. Dan penulis lagi. Dan aku dianggap, okey, aku dianggap mengingkari nikmat itu sekiranya aku mengatakan bahawa nikmat itu adalah sedikit. Ada sikit je. Dapat sikit je. Nampak tak itu istilah-istilah kita tu? Tapi penyair ini menulis, kalau aku ada air, aku ada roti. Aku ada tempat berlindung. Itu sudah merupakan nikmat paling besar. Siapa rasa kau ada biskut kering kat rumah dia nikmat paling besar? Siapa yang kata ada air sejuk di rumahnya, dia kata itu nikmat paling besar? Siapa kata ada roti dan ada air saja, dia kata nikmat paling besar? Tak. Sangat jauh kita daripada zuhudnya. Okay? Siapa yang kita tak ada lauk, kita tak ada itu, kita tak ada ini, tak ada sayur, tak ada apa. Banyak tak ada daripada ada. Okay? Maka sekali lagi tolong pegang prinsip. Sekiranya kamu masih ada air dan ada roti. Tak kira roti apa, roti kering, roti basah, roti apa-apa roti yang ada lah. Roti lutut, kepala lutut. Dulu ada roti, ada biskut lutut. Roti tu yang dikeringkan. Oh ya Allah, Umi dapat satu, kita kata biskut lutut kita panggil. Okay, roti mamak yang dia tak laku ke laku, Allah alam lagi, kita boleh buruk sangka. Tapi keras. Rendamnya pakai kopi atau pakai teh panas. Satu tu dah kenyang dah. Okay, padanya ada roti je, walaupun rotinya roti kering. Roti, air, tempat duduk, tempat tinggal. Itu sebenarnya sudah merupakan nikmat paling besar. Tolong angkat balik dalam kepala kita. Kita ada margarin, ada roti, ada jam, ada kaya, ada... Itu pun nak kata, alah roti je. Yang nak mihun, nak nasi lemak, nak itu, nak ini. Apa sebab? Kita ajar mereka mewah. Akhirnya mereka tidak melihat yang sedikit itu nikmat. Dia akan melihat yang banyak itu nikmat, yang sikit dia tak ada nikmat. Maka tolong ingat pesanan penulis ini, pujangga ini, penyair ini. Penyair ini kata kalau kamu ada roti, ada air, ada tempat berlindung, itu adalah nikmat terbesar dari Allah. Kalau kamu kata kamu dianggap tidak bersyukur, okey? Atau kita kata kamu dianggap kufur nikmat, nak bagi senak besar sikit bunyinya, kamu dianggap tidak kamu mengingkari nikmat Allahnya. Okey, bermakna bila saja kamu mengatakan ku ada sikit. Ada sikit je. Ada duit tak? Adalah sikit. Ada makan tak? Adalah sikit. Sikit semua. Okey, ini kekuatan yang kita nak bangun ni, nak gugah jiwa balik ni. Okey, nak menggugah jiwa supaya kita benar-benar merasa kita sudah pernah dapat sikit yang tak ada gaji, yang ada gaji tak ada, orang mati lagi. Diberhenti kerja. Ya Allah, nak jimat duit ni macam mana ni? Okay, habis-habis makan Maggi lah apa-apa pun. Makanlah apa-apa pun, rebuh lah apa pun. Ini kekuatan kalau mi di kampung dulu, rebus pisang, rebus ubi aja banyaknya. Okay? Itu istilah kita kata kita nak mensyukuri nikmat tadi. Orang zuhud tadi bukan tak makan. Orang zuhud tadi kata apa? Sudah ada roti keras ke, roti lembut ke, roti apa ke. Ada air sejuk, ada air dingin, ada air panas, tak kira lah. Janji ada air dan ada tempat berlindung, ada tempat berteduh. Bukan istana. Tempat berteduh. Tempat berlindung. Okey? Bermakna itu sudah merupakan satu nikmat terbesar. Kalau kita masih lagi sekarang ini merasakan nak lauknya ikan parang ke, ikan hiu ke, ikan apa ke. Artinya ndak yang besar-besar, sedangkan kita dah ada sayur satu, ada gulai kuah satu. Okey dah. Dah. Anak kita pula kata, alah telur goreng je. Ini salah didik je kita. Kita tidak merasa bahawa nikmat yang kecil itu sangat mahal harganya. Maka PKP mengajar kita untuk berekonomi. Mengajar kita untuk berjimat. Mengajar kita. Siapa yang melihat PKP sebagai hadiah dari Allah, bermakna dia bahagia melintasinya.
Tetapi siapa yang melihat PKP sebagai bala, sebagai kesulitan, sebagai masalah, maka dia merupakan orang yang paling cepat tua lah dalam masa 4 bulan. Kerana dia terpaksa menahan marah, sakit hati, bengkak, benjol. Syukurnya sikit. Ini yang menyebabkan dia tidak pernah rasa puas.